Your 5 years. Guy, comot your hand. Wetin dey happen? See wetin? You dey craze. See, bros. Hello, bros. Hello. Bros. Abeg, no vex, excuse me. No vex, abeg. No, no, just 1 minute of your time, abeg. No vex. Abeg, just excuse me 1 minute. Abeg, I wan tell you something. You dey stay around there, abi? I dey stay around there. I just dey stroll, sha. I dey new for the area. I just see you. I just like your kind of person. Ah, hey, hey. You like my kind of person? I just like the way you take dey. So You be soft guy. See how you soft now. See your fine. Guy, comot your hand. Wetin dey happen? See, babe. You come say na me. No, now why you dey shout am? You no suppose shout. See, ma, I wan clear you something. Say wetin? Tell me say wetin? Wetin you wan tell me? Wait. I give you money. Eh? See. Hey. No, now you no need to tell am. So? Ah, why you dey shout? You wan make people come gather? Ah, ah. What happen? Tell me. See o, he leave. He say he like me. Say I too soft. If you soft, no. Say, no, see, you suppose get understanding as a guy. You suppose. What is the meaning? Which kind understanding? Which kind you leave babe? Why you come dey make am make people come gather now? You leave babe. You leave babe. Shout now. Say na me. Na me. See, guy. Guy, let's go. Man, clear. So? Wait, guy, no dey touch me. Which kind level be that? You leave babe wey so you come talk say me I soft. You wan give me money? Oya, sorry, no vex. I wan clear you. Say wetin? Wait, wait, wait. Guy, leave me na so. Please, let's go. Babe, she wan see this guy o. You leave babe wey soft. You say na me. You wan give me money? No, bros, wait. E get very simple thing wey I wan tell you. Which kind simple thing? No, just 1 minute of your time. Which babe, wait first. Which kind thing you wan tell me? Just 1 minute. This guy don dey whine me o. She dey your brain. Wait na. She dey your brain. You wan tell me say man come. Bros, na you just dey make stories out of this one. Make we just come, come, ma. Come here, talk wetin you wan talk for here. Ma hear wetin you wan talk. No, I reason with you, sure. Reason me, wetin happen, guy? She dey your brain. E be like this guy don dey mad o. Man carry wood take stone here. No na, bros, see. Which kind rubbish be that? You leave. Na normal. Tear your head for here. Na normal thing wey we for put reason. Eh? See wetin you dey craze. See, bros, prank na prank. The way you come take am serious, na prank, na prank. She, you wan stone me with this? I go tear your head like that o.